اليوم نشوفوا مع بعض les verbes du deuxième groupe. شفنا المرة الماضية les verbes du premier groupe، اللي حاب يعاود يرجع ليهم يشوف الفيديوهات السابقة. اليوم نشوفوا les verbes du deuxième groupe تاع المجموعة الثانية اللي يخلصوا ب IR à la fin، يخلصوا ينتهيو بال IR à la fin. دوك نشوفوا ونشرح الدرس مليح. Les verbes du deuxième groupe sont tous ceux qui se terminent par IR. الأفعال تاع المجموعة الثانية هما الأفعال اللي ينتهيو بال IR à la fin. في l'infinitif قبل ما يتصرفوا يكونوا ينتهيو ب IR. Et qui, à la première personne du pluriel, avec nous, finissent par issons. وهما الأفعال اللي ينتهيو في la première personne du pluriel. كيفاش نعرفوا يعني باللي هذا فعل تاع deuxième groupe ولا troisième groupe؟ ما نغلطوش، نفرقوا بيناتهم فاش؟ في la première personne du pluriel nous. كي نقول nous finissons par exemple, le verbe finir، نحن ننتهي، nous finissons، نقول issons، نعرف بلي هذا c'est un verbe qui appartient au deuxième groupe. دوك نزيد نشرح اكثر. Exemple، كيما نقولوا verbe finir. Verbe finir, c'est un verbe du deuxième groupe. وعلاش؟ كيفاش نعرف بلي، نتاكد بلي un verbe du deuxième groupe؟ نقول je finis, la première personne, IS، ونروح directement la première personne du pluriel باش نتاكد قبل، nous finissons. كي نتاكد بلي le verbe c'est un verbe du deuxième groupe، ومن بعد نكمل ساهل. نعطيكم برك امثله. يوجد افعال تاع المجموعة الثالثة تاع le troisième groupe يخلصوا ب IR، كيما partir, cueillir. هنا partir، كي نروحو ل nous باش نتاكدوا بلي partir c'est un verbe du troisième groupe ماشي تاع ال deuxième groupe، نصرفوه في la première personne du pluriel nous ونتحصلوا على nous partons. ما نسمعوش، ما نقولوش nous partissons. وبالتالي هذا partir, c'est un verbe du troisième groupe. Cueillir، يقطف، يقطف، نقولوا nous cueillons، ما نقولوش nous cueillissons. وبالتالي هذا تانيك c'est un verbe du troisième groupe. Voici quelques verbes du deuxième groupe. نعرفكم على بعض الافعال، بعض يعني les plus utilisés. عندنا le verbe accomplir. هادوما les verbes du deuxième groupe اللي يتصرفوا كيما finir: accomplir, agir, choisir, grossir, finir, nourrir, obéir, saisir, réagir, trahir, etc. Il y en a plusieurs, مازال بزاف. نديرو ملاحظة. Une fois qu'on a trouvé que le verbe fait partie du deuxième groupe, la conjugaison est simple. غير نتأكدوا بلي الفعل هذا ينتمي إلى المجموعة الثانية، التصريف تاعو راح يكون بسيط جدا وسهل. دوك نوري لكم طريقة. نشوفوا هنا كيفاش نصرفوا le verbe finir. هنا le verbe finir, il est à l'infinitif، راهو ماهوش مصرف، ينتهي ب IR à la fin. قلنا les verbes du deuxième groupe se terminent par IR. هنا راهو à l'infinitif، ما راهوش مصرف. كيفاش نجي نصرف un verbe du deuxième groupe؟ واش ندير؟ IR ندور عليها، نحيها، ندور عليها، واش يقعد لي؟ يقعد لي le radical du verbe. Alors هنا يقعد لي fin. Fin هذه c'est le radical، مصدر الفعل، ماهوش رايح يتغير. هاوليك. Alors نكتب les pronoms personnels، نكتب الضمائر: je, tu, il, elle, on, nous, vous, ils, elles، نكتب الضمائر. Alors من بعد نقل le radical du verbe qui ne change pas، نقلو dans toutes les personnes، ونضيفو لهم la terminaison des verbes du deuxième groupe اللي لازم نحفظوها. هذه هي IS, IS, IT, I2S ONS, I2S ENT, pardon, I2S EZ, I2S ENT. نشوفوا مع بعض هنايا. هاوليك le verbe finir راني كتبتو هنا، راهو مصرف عندكم. Je تولي عندنا، نتحصلوا على je finis, IS. هاوليك le radical du verbe، مصدر الفعل هاوليك، وهذه la terminaison, je finis. Tu finis, IS. Il, elle, on finit, IT, terminaison IT. Nous finissons, I2S ONS. Vous finissez, I2S EZ. Ils, elles au pluriel, finissent, I2S ENT. صافي، هذه اللي راهي بالخضر هنا هذه هي la terminaison. نشوفوا هنا يعني وشنو الحاجة اللي لازم نحفظوها. نحفظوا باللي باش نصرفوا un verbe du deuxième groupe واش لازم نديرو؟ ندورو على le IR. قبل ما يتصرف نحولو ir، يقعد لنا مصدر الفعل ونضيفوا له la terminaison suivante اللي لازم تحفظ، يعني لازم نحفظوها ماشي غير نكتبوها فقط، نحفظوها كيفاش شفهيا وكتابيا. La terminaison des verbes du deuxième groupe est la suivante: is, is, it, i2s ons, i2s ez, i2s ent. هذه للحفظ. نشوفوا مع بعض التمرين. Activité، نشوفوا التمرين. قلنا conjugue le verbe entre parenthèses au présent de l'indicatif. كي نسمع au présent de l'indicatif معناتها في الحاضر، في المضارع معناتها في الحاضر، درك، الوقت اللي راني نهضر فيه، aujourd'hui، maintenant، دركا، يعني في الوقت اللي نهضر فيه. Je، عندنا un verbe du deuxième groupe، finir mes devoirs et je viens jouer avec toi. كيفاش نصرف؟ قلنا نحيلو ir، la terminaison تاعو راه ماهوش مصرف هذا، تقعد لي le radical du verbe، نكتب fin ونضيفو له la terminaison هي تاع je، وشنو هي؟ هي is. مالا je finis mes devoirs et je viens jouer avec toi. الجملة الثانية، les enfants، le verbe grandir très vite، الأطفال يكبرون بسرعة. Alors les enfants، ça remplace quel pronom؟ واش من ضمير هنا نحط؟ عندي les enfants اي في الجمع، الاطفال، مالا نحط في مكان هنا في بالي نحط بلي نصرف الفعل هذا la personne il du pluriel ونقول ils grandir. واش ندير؟ Grandir، قلنا نحولو ir، يقعد لنا مصدر الفعل، نكتب مصدر الفعل grand ونضيفو له la terminaison. قلنا les enfants grandissent خاطر i2s ent. الجملة الثالثة عندنا mon père، le verbe bâtir un abri dans le jardin. Mon père يعوض واش من ضمير؟ Mon père، أبي، معناتها هو، il، يعوض il، troisième personne du singulier، il. صافي، نصرفو على أساس il. Il، le verbe bâtir، ندير bâtir، نحي ir، ندور عليها، يقعد لي le radical du verbe، نكتب bât، bât ونضيفو له la terminaison du troisième personne du singulier it، bâtit. Quatrième phrase، عندنا elle، هنا راه عندي déjà الضمير elle، nourrir، وعندنا le verbe nourrir، elle nourrir les lapins، elle nourrit les lapins، هي تطعم الارانب. صافي، هنا نكتب nourrir، هادي ir، ندور عليها، يقعد لي le radical du verbe، je vais l'écrire ici، nourr، و terminaison ندير it بالطبع. علاش؟ خاطر elle. Les soirées، les soirées هنا راهي في الجمع مؤنث، نقولوا une soirée، les soirées الامسيات. صافي، نديرو هنا كي شغل راح نصرف elles avec s. Les soirées، le verbe rafraîchir vite en cette fin d'automne. Alors les soirées rafraîchir، ندور على ir comme d'habitude كيما قلنا ونكتب rafraîchit، نكتب rafraîch ونزيدو لها i2s ent، rafraîchissent، تولي rafraîchissent. Alors la cinquième phrase، la sixième phrase، عندنا maman garnir sa robe de jolies dentelles. Maman، واش من ضمير تعوض maman؟ تعوض le ضمير elle، هي، elle، troisième personne du singulier. Garnir، ندورو لها ir كيما مقبل، يقعد لي le radical مصدر الفعل، نكتب garn ونضيفو له it، la terminaison de la troisième personne du singulier. تولي maman garnit sa robe de jolies dentelles. Les mauvaises herbes envahirent le jardin abandonné. الأعشاب الضارة عمرت البستان المهجور. Alors les mauvaises herbes نصرفهم على أساس elles، elles du pluriel، وبالتالي نكتب هنا envahit، envah، نكتب envah، envahissent. Terminaison I 2 S E N T. ما تنساوش هنا les terminaisons، نذكركم بهم برك صافي. La terminaison des verbes du deuxième groupe هي، نذكروا بها برك، IS، IS، IT، I2SONS، I2SEZ، I2SENT. عفوا، هنا نكونوا لحقنا نهايه الفيديو. نتمنى انكم استفدتوا ولو بالقليل، والسلام عليكم.